Prynhawn da, dyma ni, dyma ni! Amser nawr i codi curiad y galon. Chi gyd yn barod? Ffwrdd â ni, symud y coesau. Ww! A camwch fan hyn. Cer y cyflymdra chi'n cofio, beth bynnag sy'n gweithio i chi. Uwch eich phen. A nôl lawr. Woo! Ardderchog. A to, i fyny. A nôl lawr. Hei! Da iawn, o'r gorau pengliniau lan. Cer y cyflymdra chi'n. Beth bynnag sy'n gweithio. Na fe. Anadlwch fan hyn. Woo! Da iawn. Bron na. Nawr te, nesa, cadw'r coesau i symud. Stretch uwch eich ben a gwthiwch i fyny. A. Na fe. Gwthiwch. Gwthiwch. Symud y coesau allan. Da iawn. Nôl mewn. Woo! Da iawn. A to. Dere allan. Na fe. A to. Mewn. Ac allan. Hei. Woo! Nawr te, gwthiwch i fyny. Hei. Stretch lan. Stretch lan. Na fe, a to. Dere nis. Na fe. Cer a cyflymdrach hun. A newid breichiau. Ffwrdd â ni. I fyny. Gwthiwch. Stretch lan. Da iawn. A to. Woo! Na fe. A stretch. A stretch. Da iawn. Ar draws y corff nesa. Na fe. Cer a cyflymdrach hun. Beth bynnag sy'n gweithio i chi. Bron na. Woo! Yeah! Da iawn. Nôl i'r canol. Nôl i'r canol. Siglwch allan. Ah, a nôl lawr. Da iawn. Da iawn. O'r gore. Dyn ni'n barod. Dyn ni'n barod. Cadair. Dyna be fydd angen arna ni heddi. Newch yn siŵr bod gen chi cadair, cadair sydd yn, yn cadarn ar y llaw. So chi eisiau'r cadair yma i llithro. Sa i eisiau gweld hyn yn ddigwydd. Os bosib, gwthio fe yn erbyn mainc neu wel, mae hwnna'n hollol iawn. O'r gore. Nawr te, beth dyn ni'n mynd i wneud heddi? Dyn ni'n mynd i gweithio'r co. Yn mynd i gweithio'r coesau'r un pryd. Wi eisiau gwneud dryngau mynydd mewn i lunges. Ydych chi gyd yn barod? I gychwyn. Cofiwch wneud yn siŵr bod y cadair yn saff ar y llawr. Coesau nôl, cadw'r bola yn gryf. So tuck mewn, tuck mewn. Yn syth fan hyn nawr. Da ni'n mynd i dringo. So naill ai fan hyn, i fyny, am 30 eiliad, newn ni gychwyn nawr, ffwrdd â chi, i fyny, cadwch hwnna i fynd, neu, fedrwn ni wneud e fan hyn, chest i fyny. Na fe, cadwch e fynd. 15 eiliad arall, gwthiwch trwodd. Beth bynnag sy'n gweithio i chi, cofiwch i cadw'r co yn gryf, 10 eiliad. Gwthiwch fan hyn ac anadlwch. Da iawn. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Nesa, lunge. O'r gore. Coesau gyda'i gilydd i gychwyn. Na ddangos i chi fan hyn i gychwyn fan hyn. Camau nôl. Syth nôl fan hyn. A'r coes arall. Nawr, so ti, so, so ti angen dod lawr mor bell, dim ond mor, mor bell a gallech chi, o'r gorau beth bynnag sy'n gweithio i chi. Newch yn siŵr bod chi'n cadw'r chest i fyny a cer y cyflymdra eich hun. Edrych ymlaen, newch yn siŵr bod chi'n edrych ar rhywbeth ymlaen i helpu gyda'r gyda balance. Ond cadw'r co yn gryf fan hyn, beth bynnag sy'n gweithio i chi. Dwi eisiau dau arall. Un, A'r nesa. Ardderchog. Syth nôl fan hyn. Dyma ni. Cadw'r bola yn gryf. Tuck mewn. Ac i fyny. Un. Dau. Ardderchog. Cadwch chi symud. Cadwch chi symud. Am 30 eiliad. Woo! Da iawn. O oh, ie, yeah. Wy'n teimlo hyn, wy'n teimlo hyn. Dyma ni, 10 eiliad. Gwthiwch. Woo! Bron na. Tuck mewn! Tuck mewn! 5, 4, 3, 2, ardderchog. Wi'n teimlo hwnna yn y bola. Fi'n teimlo hwnna yn y co. Gwaith dda! Gwaith dda! Dyna ni. Fel dylech chi teimlo bod chi wedi gweithio yn y bol fan hyn. O'r gore, bod chi wedi gweithio'r quads fan hyn. Bach o llosgiad fanna i chi. Da iawn am eich gwaith heddi. Cadwch chi symud. Edrych ar ôl eich hun, a wi wir yn disgwyl mlaen i weld chi tro nesa. Hwyl am y tro.